Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adlil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul adzim. Sininna silessureng sellekku engkae hadir jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tentu ipangoloi tanra syukur kamarajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna kesempatangnge engka mekki naleng Puang Allah Ta'ala hidayah, yaitu kita istiqamah memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kesempatan ini kita selesai melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Salawat dan taslim juga kita tidak lupa mengucapkan, mamagi-magi ri Puang Allah Ta'ala napalettui salawat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Engka kubukna Profesor Doktor Hamka ibaca makkeda ko meloki mita umma sellengnge ko malleppe'i tauwe maka tuega. Tapi ko meloki mita tau mateppe iya ko subui. Alhamdulillah, idi engka ku lalenna masigi'e termasuk manekki orang yang mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna siesso sewennie, de nassa sempajangnge narekko de to mella doang sekurang-kuranna akka 17. Ko engka tau massempajang na de nella doang akka 17 lalenna siesso siwennie, de niterima sempajanna. Itu sekurang-kurangnya. Biasa lebbi, mega tau lebbi doanna. Itarima iyarega na de, ya, inaro menjadi masalah. Terima moga iyaro doang yang ubaca. Kega doang inaritu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya. Ibaca mana iyaro talo massempajang, pasti de nassa sempajang. La salata. De nassa sempajangnge narekko de nabaca tauwe Fatihah. Lalenna Fatihah engka doang ibaca tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. E Puang, idi'mi usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tommi onri marillau. Itarima iyarega na de, iyana menjadi masalah iye. Ya, itarima. Tapi insya Allah idi passempajang subuh ya, tarima mana iyaro. Ya, tarima ni iyaro. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa may yuridillahu ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Ko itarima doatta ero, nalengngi Puang Allah Ta'ala lalenna atitta, ko takkobbangngi te majani sedding narekko de tolo. Ya. Iya nengkana iya ko mabbola lalenna atitta, ko tamai wettue, majani sedding de, itu sudah diterima mi itu. Naiya ko passempajang subuh aja natabata-bataiwi. Sedangkan assara magaribi ya, nanggap biasa mani, tapi subuh yang paling. Bahkan ke siddi anre guru batto makkeda, ya ko de mulle mabbere jamaah lima waktu. Ko de mulle pale. Subuh tona malo. Subuh. Tapi kanjakanna ya piga maneng. Iya. Iya tosi ko de nitarima iyaro doangnge, ibacai akka 17, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa may yuridi ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyikan haraja." Matana pappeneddinna pigau iro passuroanna Puang Allah Ta'ala, napigau moje tapi ya matana. De, samanna de na ikhlas. Lo sekedar menggugurkan kewajiban. Yang ko menggugurkan kewajiban, yang penting pigau de, tuma'ninana aganna de. Bahkan kega kaminang maponco, surah iyanaro ribaca. Sekedar menggugurkan itu tidak dipamakanja itu, diterima dari Puang Allah Ta'ala. Ya, kita terima nih, ya, Masya Allah. Luar biasa. Sininna silessureng sellekku engka hadir. Dalenna kesempatangngewe ka palettukengngi siddi haddesa. Iyanaritu haddesa ewe makkedai, "Idza kana yaumul qiyamah kharaja syai'un min jahannama ismuhu harisun." Iya matu ko kama lino, dunia kiamat. Nulle idi de niruntu iyaro. De niruntu. Ya, to labana nappa kama lino. Kulalenna hadesa iruntu engka makkeda dunia ini tidak akan lewat dari 1500 tahun dari Hijriah. Masih sebbu de padatu ya, titik-titik sekalian. Jadi kurang lebih 20 menit tahun itu dunia. Jadi kalau mati ki ini kita menunggu kurang lebih. Jadi, "Idza kana yaumul jum'ah kharaja syai'un min jahannama ismuhu harisun." Ko kama lino matu, kharaja syai'un, engka aga-aga massu min jahannama, pole ko ranaka. Jaji engka siddi olokolo massu pole okko ranaka. Ismuhu harisun, asenna iyaro kolo'e yasengngi Haris. Min waladil akrabi, dari kalah, dari kalah. Melo baiki kada ula, ya, kurang lebih itu. Iyaro harisun makkeda kulan haddesa e tuluhu, tuluhu, lampena iyaro harisun, tuluhu bainas samai wal ardi, sittanre langi e siba tana. Ko tettongi nadapi langi. Rajanna iyaro pole ranaka. Luar biasa. Wa urduhu, rajanna, urduhu, rajanna. Minal maghrib ila masyriq. Dari ufuk timur sampai ufuk barat. Rajanna iyaro. Jadi, tania apa tu raja. Tanrena bawang ro, sittanre langi. Rajanna nadapi wirinna iwattang sibawa wirinna itimur. Fayaqulu Jibril, iya wettunna massu iyaro makkeda Jibrilu, ke siddi malaika yaseng Jibril, ke malaika yaseng Jibril alaihissalam. Ila aina tadhhabu ya Quraisy? Kenro ko mellau Quraisy? Maka massu makkotu pole ranaka. Mau ke mana kamu? Aga naseng Quraisy, fayaqulu ilal arsad, meloka lokko padang yang luas. Padang besar naseng, memmassu ko padang besar. Makkedai Jibrilu napodangi, "Liman tatlub, liman tatlub." Meko lao maga, okkoro padang. Mau ke mana kau? Makkedai Haris iyaro olokolo'e, "Atlubu khamsata nafar." Meka lo sappa lima golongan. Melo sappa. Lima golongan. Mudah-mudahan de' ki gaga ko lima golongan. Itu yang dia cari, dia mau siksa sebelum masuk neraka. Nah, berapa ratus tahun, ribu tahun kita tinggal di sana. Disiksa terus itu orang. Jadi, atlubu, makkedai hadis, atlubu khamsata nafar. Lima golongan usappa ko. Golongan pertama nasappae iyanaritu tarkus shalah. Tarkus shalah. Tau engkae capa-capai sempajanna. Iyaro nasappa. Ini bahasa majasi, tentu kita sudah, ya, selamat dari sini. Iyaro nasappa. Ko pura napulu maneng iyaro harisa, aga-aga si nasappa, mani'uz zakah. Orang yang zakatnya tidak baik. Okko lino tu. Jadi, namo makanja sempajatta, ko sekke'ta masalah itu tetap kita bermasalah. Nasappaki harisa okko padang mahsyar. Jadi, nacocok makkeda sempajang mi bang pakanjaki. De' nacocok. Harus mani'uz zakah. Ya, pakanjaki tu iyaro sekke'ta. Agapi nasappa golongan ketiga, makkeda as-salisu. Nomoro tellu usappa ko purani uruntu capa-capai sempajanna. Uruntu toni tau engkae dalle yalengngi ri Puang Allah Ta'ala, ipinrengngi ko lino de' namakanja sekke'na. Aga si aqqu liwalidaihi, to madorakae okko to duae pajajianna. Nasappa to. Ke tau madoraka ko tomatoanna. Itu yang ketiga, warabi, yang keempat yang dia cari adalah syaribul khamr. Tau engkae minum minuman yang memabukkan. Padani kira-kira makkokkoe, ko riolo wettunna Nabitta, khamar, minuman tuak. Disamakan sekarang dengan bir, sabu-sabu. Sappa tu iyaro. Wal khamis, golongan yang kelima, yaitu nasappae, iyanaritu al-mutakallim fil masjid. Tau engkae mabbicara okko masigi'e sibawa bicara-bicara lino. Jadi ko masigi'e tenna wedding to mabbicara lino ko masigi. Nasappaki harisu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Dan dia mau siksa kita. Jika engka masalah dunia melo tabicara, suki yo saliu. Saliu. Kopiro. Ya ko dalam masjid itu masalah akhirat, ibadah tabicara. Ya. Harus yang ada hubungannya dengan ibadah. Saya masih ingat dulu di pesantren, gurutta nasaba magguruki okko masigi'e, nabangungi gurutta pesantrengnge, de'pa gaga lokalna ko Benteng. Muppa mopi okko masigi'e. Iya ko tamaki magguru, mengnga koro nana'e, mengnga muri'e mabbicara. Oh, kemana ni bicara? Gurutta mappagguru siddi haddesa. Kedaena aja mabbicara lino ku lalenna masigi. Intu nampai gurutta to pandita to kota masigi matteru massikkiri. Aga naseng gurutta makkedai, "Man takallama bi kalami dunya fil masjidi ahbatallahu amalahu arba'ina sana." Nigi-nigi tau mabbicara lino, lino nabicara bawang ko masigi. Ahbatallahu amalahu arba'ina sana. Maruttungngi amala'na 40 taunna. Weh, de'gaga matti. De'gaga matti. Ya, magguru manekki biasa. Ya, pekko niko de' naganna umuru 40 taunna, de'gaga isuro orang. Oleh sebab itu, lalenna masigi, ya, lima tau isappa ko harisu, nomoro siddi, tarkus shalah. Ya. Tau engka capa-capa sempajanna. Ya. Iyanatu idi naparellu sempajangnge pakanjaki. Ya, deni iyaro bawang dipakanjaki. Sekke'e pakanjaki tui. Apa iya kamasiro halaiki matu tama suruga. Mega dalle yalengngi ri Puang Allah Ta'ala, na deni passu sekke'na. Jaji lisuki, oi, kega iye parellu passu sekke'na. Supaya matu lancar iyaro. Apa okkomi idi wedding tappangalahi. Nomor siddi sempajang, yang kedua iko sempajang insyaallah labani masalah sekke'mi. Makkega tau, ya, dena makanja sekke'na. Kanjaki sekke'ta. Akko liwalidaihi, koro to wedding biasa tau tappangala. Madoraka ko to matonna. Pamaki ka tau dena sedding alena madoraka ri to matonna. Ya. Kadang-kadang ka biasa ubaca ku lalenna siddi bo, ka tau iyaro tauwe orang berada, orang kaya raya. Dia pernah menduduki direktur perusahaan besar, kaya. Tapi dia nametta berlama itu dia dipecat, lalu istrinya sakit, tidak mau tidur. Dia memang tinro bedena. Iyaro lasana. Bertahun-tahun istrinya tidak mau tidur. Meni cappu waramparanna, naongkosokangngi benena, apa napoji ladde benena. Apa yang terjadi? Terakhir, dottoro e de niruntu lasanna. Maja nengka to cia matinro na de gaga lasanna iruntu. Makkeda dottoro e, jalan satu-satunya dan yang terakhir, ini harus dikasih suntikan lima kali sehari semalam beneta iyaro. Ongkosona suntikangnge satu kali masuk 12 juta. Itu harus disuntik. Weh, tasseleng iyaro orane lakkenna, weh, nacappuni je kasi di. Napodangi dottoro e, "Dok, bisakah diperiksa ulang lagi? Mungkin niga missengngi berhasil ki." Ajani yo tasuntik, apa yaki suntik iyaro harus mengeluarkan dana banyak. Na dena ga dina de, makurani dina kasi. Iya mani weddingnge nanre. Padahal dia orang kaya, nabalu otona, rumahnya dia jual. Jadi permintaannya sama dokter dipenuhi. Insya Allah besok jam 9 diperiksa ulang istrinya yang terakhir kalinya. Kalau tidak, terpaksa satu-satunya jalan disuntik lima kali sehari semalam, 12 juta satu kali masuk suntikan. Aga lasanna, de mette tinro. Jadi syukuruki idi itu tuo liu tappa matinro, masya Allah, luar biasa itu. Pabberena Puang Allah Ta'ala, nikmatna Puang Allah Ta'ala, perlu kita syukuri. Ya. Ini orang tidak mau tidur, hartanya habis. Sini selesai ke hadir, ya, tama rumah sakit, diperiksa istrinya. Dia ke masjid, salat, minta sama Tuhan, "Ya Tuhan kami, ya ko engka dosaku, Puang, tajelloka kasi. Baik dosaku ko idi, makkotoparo dosaku ko to dua pajajiakku." Tappa engka mubba okko alena. Aga ero mubba makkada, "We, engka besa dina indokku luinnau 125 sebbu. De nengka upodangngi lettu makkokkoe. Na iya wettunna teddeng ero dina indokku, tenniana pato batena mattanro-tanro. Lettu kame lino, mettu mate matu, de waddampengi tau engkae minnau iye diku. Apa purani tanai, de gaga." Tappa ero mubba kelana te. Kedina besa indokku winnau 125 sebbu. Iya wettu ero, iyaro die ipasipulung beberapa tahun melo yakkamajarang inreng. Gangkanna indokna wettu ero engka passinge'e maja yakkada-kadai. De naga bali bolana mangke'i gara-gara naballi iyaro tekkada, "Saya akan bayar itu nanti pada tanggal sekian." Ya. Nataleponni indokna, "Indo, aga tapigau, Indo?" Pattu mopi indokna. Nakkeda, "Engka mokka, Nak. Magani benemu?" Nakkeda, "Iponisi beneku harus suntik lima kali sehari semalam. Nah, dananya satu kali suntikan 12 juta." Wih, tassilettu indo. Napatterrini lapong anak-anak, "Ndo, taddampengekka, Ndo." Nakkeda, "Maddampengekko, Nak." Nakkeda, "De, Ndo. Engka je dosaku okko idi. De nakapodakki." Nakkeda, "Aga naro dosamu, Nak?" Nakkeda, "Iya biasa minnau dita 125 sebbu." Terri indona. "Wih, iko pale, Nak, de namapau-pau. De waddampengengi ro, napura paka de waddampeng. Tapi iko pe, Nak, minnau idi ko de mapau, waddampengekko, Nak, waddampengekko." Di saat itu istrinya waktu diperiksa, penyakitnya hilang. Tedde lasana. Itu kalau berdosa sama orang tua. Bahkan salah satu ulama besar yang tren sekarang, Buya Yahya itu, dia mengatakan, orang yang durhaka kepada orang tuanya, engka tellu aga-aga, apa sininna tu dosa, wedding natunda Puang Allah Ta'ala, okkopi ahera nappa napitangi paccallanna. Tapi dosa kepada orang tua, de natunda Puang Allah Ta'ala. Naletto tau ko lino, naletto ko ahera. Napala yolo ko, ko engka tau madosa, madosa ko tomatoa, napala yolo ko ya okko lino. Nappa ko ahera. Ya ko dosa-dosa korupsi, perzinahan, minum, okkopi ahera napitangi Puang Allah Ta'ala. Tapi durhaka kepada orang tua, napitang memang ni paddiolona Puang Allah Ta'ala. Kekeh. Termasuk itu tadi. Ko Buya Yahya itu, saya lihat di dalam YouTube itu, saya pernah baca-baca itu mengenai masalah durhaka kepada orang tua. Makkeda tellu tanranna ko madoraka te ko tomatoanna. Nomor siddi, rumah tangganya tidak sakinah. Dena makanja. Termasuk dia nak dena sakinah, nasaba tuli malasa. Tidak ada. Cedde-cedde mappangewasi. Jadi ko engka tau ke rumah tangga dena sakinah, dena harmonis, coba-coba diingat-ingat itu. Mungkin ada dosa saya terhadap orang tua. Agapi yang kedua, anaknya. Dena mello tuju. Isuro lo timur, lo wattang. Ko engka anak de mello tuju itu, ingat-ingat orang tuanya tu. Tadi tu ga dosaku, nulle engka dosaku sih. Magi nakko. Yang ketiga, naseng Buya Yahya, ko tania iyaro nalekki Puang Allah Ta'ala, yang pertama tadi, tidak sakinah. Tania iyaro nalekki, sakinah mo, tetapi nalessiki Puang Allah Ta'ala wija-wija, wija-wija cia mengkalinga baca. Ini. Ya, ko tania iyaro nalekki, aga si nalekki Puang Allah Ta'ala? Usaha tidak mau berhasil. Ya siakka, ya si dena berhasil. Coba ingat itu. Nulle engka dosaku ko tomatoakku. Biasa tiga-tiganya orang dikasih, tergantung dari bagaimana besar daripada dosanya terhadap orang tua. Biasa siddimi biasa. Ini menurut keterangan gurutta Buya Yahya di dalam, ya, ceramahnya saya ikuti di YouTube itu. Ya, pekkoni carana, pekkoni carana ko madorakki. Ya, ko tomatoae. Nomoro siddi, tatasaddaq anhuma, tasidekkangi iyaro. Iya ko engka dalle'ta, runtuki dalle', tapotongi, ya, 10% untuk orang tua saya. 10%. Alengi tomatoae. Yang kedua aga, iyanaritu tomatoatta, ko mella doangngi, paddioi tomatoatta koro doatta. Aja tella doang cadiddi, kada cadiddi mi ba tella doang, ale kai Puang addampeng, kakasi Puang dosaku aja. Paddioti, Allah, paddampengi dosaku, addampeng ti kasi dosana to duai pajajiakku. Depa na madosa mopi ko tomatoatta ko mella doangngi na idi mi aleta tella doang. Tella kada ti jaro to, kai Puang. Kasi tomatoakku. Agapi termasuk to madosa anak-anak e. Engka inrenna ambo'na wettunna tu de naselesaikan. Dia tahu. Kadang kena ambo'ku kore. Ayah de wisseng ambo'ku mikinreng. Apa engka na makkoro, makkoro terjadi. Maripa ni engka kasus makkoro saya, termasuk ko itu Madosa ladde tomatoammu. Iya ko madosa tomatoammu, tidak akan berhasil apa yang kita kerjakan. Engka inranna tomatoanna de naselesaikan. Agapi, ya, persaudaraannya dia tidak bina. Massilessureng de engka nasiama. Termasuk tu madosa ko tomatoa. Sebab wis, ijajiakko siddi laleng tu. Maddubai magi de melo. Agapi tidak menjaga, ya, nama orang tuanya. Apa makketu tu ke tau de najagai asenna tomatoanna. Ko engka tau de najagai asenna tomatoanna, itu orang durhaka itu. Jadi, inaro naseng anre gurutta, orang durhaka, aqqul liwalidai. Sininna silessureng sellekku engka hadir, yang paling utama parellu layaneng inatu sempajatta, sempajatta. Narampe sikkulanna hadis Nabitta makkada, "Man tahawana bis salati ma'al jama'ah aqabahullahu ta'ala bisnatai asyarata baliyah." Nigi-nigi tau capa-capa sempajang, kita capa-capai sempajanna, ya. Iya pa nassempajang ko cappa wettu, ya, pakko cappa wettu tu pada-pada biasa mareppa sampaikangngi. Dosa maneng tipi ko massempajang okkoro. Jaji magpirana mani Puang Allah Ta'ala itajeng. Yarega pertengahan wettu mani tonri makko mai engka yo anu yurus-yurus wai, pammasena mani tu Puang Allah Ta'ala tatajeng. Artinya apa? Ya ko namaseki itarima sempajatta, ko de tawarasi, idi na tau innaja. Tapi iya makanja itu ya pada-pada iya pammula wettu. Apalagi mabbere jamaki. De nawedding ko muki kampongnge, ko to magala-galamo, ya parelluki mabbere jama. Depe to ko masigi e, ko ki bolata mabbere jama ko engka usurta. Inaro nakkeda Nabitta, "Man tahawana bis salati." Nigi-nigi to capa-capa sempajanna, ma'al jamaah, de nassempajang bere jama, aqabahullahu ta'ala bisnatai asyarata baliyah. 12 paccallang ipassadiangngi ri Puang Allah Ta'ala. 12 paccallang. Salasun fid dunya, tellu paccallang ipassadiangngi ko lino. Pasti nita iyaro. Wa salasun indal mauti, tellu to paccallang ipassadiangngi ri Puang Allah Ta'ala ko me mate. Wa salasun fil qabri, tellu to paccallang yalengngi ri Puang Allah Ta'ala ri lalenna kiburu'e. Wa salasun yaumal qiyamah, tellu to paccallang yalengngi ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ko kama i lino. Kegana paccallang okko lino? Nomoro siddi, usaha dan rezekinya tidak berkah. Pak, ya. Ya, ko rajin mabbere jama, insya Allah berkah kita punya rezeki. Apa yang kedua? Yang kedua yaitu okko tappana tau pabbere jama itu ada cahaya, ada cahaya. Maccahaya matotu. De napada tau pabbere jama, de napabbere jama. Ko kata pabbere jama, natuda pasti bercahaya itu orang yang nurus solihin. Yang ketiga, okko lino yaitu tau de nabbere jama pasti dibenci oleh orang yang berjamaah. De namakanja perasaanna mita ero tau de nabbere jama. Ya. Kada karana kue, are to jero mita de nangka rita nasuju ko masigi. Ya. Cobaan menjelang matinya. Yako mi mate tau e matu. Kasi tellu paccalla yalengngi tau de namelo capa-capa sempajanna, de namelo lao mabbere jama, iyanaritu pertama, dicabut ruhnya dalam keadaan haus, sekalipun minum seluruh air yang ada di dunia. Jadi ko madang itu tauwe, natero tauwe, nacapa-capa sempajanna. Yaleng adekkang ri Puang Allah Ta'ala ero tau madang. Namo yale mana waena tasi, yale mana wae ko lino ninung, tidak akan berhenti dia. Ya, tetap haus. Yang ketiga, yang kedua, keluar nyawanya dirasa pedih. Pedih, Pak, kalau cabut yoko. Kalau kamu. Yang ketiga, dikhawatirkan matinya bukan husnul khatimah, su'ul khatimah. Naccappuri ja. Paya tidi nabilang mingi agamata, innamal a'malu bil khawatimi. Ya bilang itu, inaritu paccappurenna mi amala ya bilang. Yentu saba na suroki millau husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka bi husnul khatimah. Keperki massempajang. Apa iyaro ya bilang, iko engka tau wettunna malolo rajin massempajang, rajin mappuasa, matowai nalao pero, wah, iyanatu ya bilang. Apalagi ko naccappuri ni, ja iyanatu ya bilang. Ya, sabalikna makkotoro, ko engka tau lao sala wettunna malolo, ya engka maneng ni gaga najama, tapi toba dengan taubatan nasuha, iyanaro biasa naterjilla tau pergi massempajang. Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Puang, pakkedalleki ka kasi siba toba tongeng-tongeng ri wettu de napau mate. Iya ria bilang. Agapi cobaan dalam kubur. Cobaan dalam kubur yaitu sulit menjawab pertanyaan Mungkar dan Nakir. Ko engkani Mungkar dan Nakir, ilemmani madde manenni tauwe. Paja, iza ja'akal malakani, engkana tu dua malaikat. Niga malaikat ero Mungkar dan Nakir. Fala yufzi'aka wala yurhibaka. Ipodangi ro passempajang subuh. Aja mumaseleng. Fa innahu khalqu min khalqillahi ta'ala. Iyaro melo makkutana pada-pada mokki ibinru ri Puang Allah Ta'ala. Pabbere jama. Tapi ko tania pabbere jama, de nisseng bali. Ya, massadda pada bulu, tennia pada. Mana tempat sempit, kita ditanya, aga ditanyakan, "Man rabbuka?" Niga Puang? Tentu ki idi passempajangnge, bukan kita yang jawab, salat yang jawab. Sempajangnge na, Allahu Rabbi, Allahu Akbar. Man rabbuka, wa ma dinuka, aga agamamu. Wa man nabiyuka, ya. Wa ma imamuka, imammu. Al-Quran, agamaku Islam. Tuhanku Allah, nabiku Nabi Muhammad, Al-Quranu imami. Idi sempajangnge bali mana ya. Agapi terasa kuburnya gelap. Pattappa. Aja na tokko ki buru e ilemmo, ero, dengan sekian sentimeter. Okona boleh ko mati lampu, nak wenni ya ko kampokku. Ya si ro bulu mati lampu, de ga rita. Apalagi kalau dalam kubur. Apa yang ketiga, paccallanna Puang Allah Ta'ala, tongke capa-capa sempajanna, iyanaritu kubur nanti akan menghimpit, nacipi itu sehingga semua tulang-tulangnya patah menjadi satu. Jadi, inartu nakkeda de gurutta, sempajammu te. Nabitta na melona mate. Aga nasa Nabitta? Dua rupa tuli napau Nabitta. Dalam keadaan sakaratul maut melona mate Nabitta. Aga nasa? As-salah, as-salah. Ummati, ummati, ummaku, ummaku, as-salah, sempajammu tu pakanjaki, pakanjaki, abbere jama ko je. Ya. Artinya apa? Ko sempajangnge maja, de nulle maleki Nabitta syafaat matu. De nulle mewaiki Nabitta ko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Pa Nabitta matu newai umma'na. Tanranna umma'na ero meloi namewai Nabitta itu bercahaya mukanya dengan kakinya daripada cahaya wudu. Wudu. Ke umma'ku iri. Iyaro yolli ni iyaro. Tapi iyako iyaro de gaga, de nulle mewaiki Nabitta. Iyanatu Nabitta meni mate tu makkeda opi, "Salah, salah." Artinya apa? Umma'ku. Ummati as-salah, ummati. Ko dia tu sempajangnge de mulle pakanjaki, de tulle mewai ko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, cobaan di hari kiamat. Ya, ko matu esso kiamat, aga sicoba yalengngi tau capa-capa sempajanna, iyanaritu terasa sangat berat dalam perhitungan amalnya. Ya. Engka matu pengadilan, yola koro, okkoniro matu. Sakka mi de namakanja. Jangankan banyak, 1 rupiah pun akan dipersoalkan nanti di sana. Malaikat itu tidak ada istilah makkeda, "Siddi mani ji tu rupiah pala bawang, de' na cocok." Itu 1 rupiah menjadi masalah. Pengadilan itu nanti. Dipersulit di situ. Kan dipersulit. Meloi ipermudah untuk apa? Iya ko mega mi amala kan, alhamdulillah, wedding mo iwaja dengan amal ko engka dosata padatta ripancaji. Makkeda engka biasa tu anu tawala, iya na amalakku mala, iya ko mega mi ko de', ko sempajangnge na masussa, nakko biro mega amala. Iruntu. Agapi dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' memmitaki Puang Allah Ta'ala. Mui teppu mi asatta de' to kan. Najami temmengkalinga. Kenapa? Waktu di dunia memang kita selalu tidak mau ingat lima kali sehari semalam. Jadi, agapi iyanaritu disiksa oleh Allah dengan api neraka. Naudzubillahi min dzalik. Ya. Siksa. Jadi, 12 paccallana passadia Puang Allah Ta'ala, tongke capa-capai sempajanna. Sininna sila-sila selleng engka hadir, disuka pemeng, makkeda lima tau isappa matu pada masa. Nomor siddi, tarkus salah. Tau capa-capa sempajanna. Yang kedua, mani'us zakah. Mau makanja sempajatta, tapi zakkatta si masalah. Bermasalah tu. Tette'ki matu nasappa harisan. Yang ketiga, aqqul liwalidai. To madorakae, okko tu dua pajajian. Ya. Doraka. Oh iya, madoraka ka, magi je na sininna iya. Ini ada kedurhakaan terhadap kedua orang. Ya. Yang keempat, iyanaritu syurbul khamar. Minum minuman yang memabukkan. Wah, isappa tu ya. Ya, kada pabbura mi je, Ustaz. Ya, iya pabbura. Sedikit tetap, kalau sedikit haram, apalagi banyak. Ya. Yang kelima terakhir, iyanaritu berbicara masalah dunia, lino nabicara ku lalenna masigi. Sininna sila-sila selleng engka hadir, ya, mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala, ya, nalekki pabbarakkai pertemuatta, terutama kepada saya pribadi. Kami akhiri dengan ucapan subhanakallah bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.